hay que instalar ese tankless water here de la marca Rinnai con recirculación dedicada. Aquí, esta es la fría, la caliente, la recirculación, condensación, relief y gas. Vamos a comenzar aquí con la instalación del kit del water here. Ya que le instalamos todo el kit para caliente, relief, frío y lo del gas, hay que colgarlo ahí, hay que preparar. Ya que lo tenemos bien anivelado, vamos a proseguir a conectarlo, hacer las conexiones. Ya quedó listo. Sus dos ventilas. Ahí falta la escarcha. Esta es la main del water heater. Esta es una hoseby. Su check valve siempre apuntando hacia el boiler. El expansion tank. Una T de 3/4 sobre la fría. Y este es el retorno. Su check valve apuntando hacia el boiler. Y siempre hay que dejarle una llavecita de estas para sacarle el aire a toda la línea de recirculación. Esta es la caliente, su relief y su condensación, el gas, su shut off, su trampa y su línea de gas flexible. Y ahí quedó.